Joy Bhim, Joy Bharat, Joy Songbidan, Joy Tiprasa. Jotono lamsokgani social platform o ang Devil Tiprasa. Haino hai phaisok phaikha norok jotoni bwskango. Ani tini je topic hwnkha hwnkhe, chini je Tiprasa BJP ni bana romwi samung khai tongnai joto leaders rokni thani swngmung tai sina muchungmungno twiwi. Okay? Hwnkhe recently chwng nukha, jotono saimano je Mandai o BJP ni party office sokmano rwgwi chini je Tipra Mothani khoroksa brother takhuk Rabi Debbarmano police rok romwi twlangkha. Allegation rwkha chini je BJP ni leaders rok ba Janajati Morcha ni je leader. Tak first abono tei aswk kolokma khlaiwi ani je swngmung ba sina muchungmung, ani je Tiprasa takhuk bukhuk BJP bana romwi samung khainani jotoni thani, even bo minister wngthu, MLA, MP, ba Janajati Morcha ni leader rok, jotoni thani ani swngmung tai saimana muchungmung. Okay? Jodi se Tipra Mothani je chini takhuk Rabi Debbarma BJP ni party office no sokna bagwi ba soknani intention nawi bini logi borok twlangwi thangkha hwnkhe, bo jephuru BJP ni party office sok, thik ase, jephuru BJP ni party office sok, oro je video khainai BJP ni je takhuk ba leader je hwnjaknai, bo je video shoot khaikha, okay, a video o tan bagwi a soknairokni mwkhang kaliya. A soknairokni mwkhang kayawi tamni bagwi borok sak sakni mwkhang ka? Ani first question. Sina muchungo ang, abo tamni bagwi hai wngkha? Chini nok jephuru kebo nosto khlai, chwng je nosto khlainani mwkhang se video shoot khaina rwnai bwle, naki sak sakni mwkhang? Okay? Second question kani hai se, jodi ni se ani nok kebo sogo hwnkha hwnkhe, ang khe tamo bono bachaui nai tongnai hai da? Sokto ani nokno hinwi. Naki ani jodi soknai borok kwbang ani sai hwnkha hwnkhe ang ani jaiti gustino rwngnai bwle. Hwnkhe same, jodi ni se Tipra Mothani samung khainai borok rok party office sogo hwnkha hwnkhe, o je BJP ni je leader hwnjaknai, bo je nugwi tong phuru, bo je nugwi tong phuru, tamni bagwi bo bini dolokno khobor rwliya? Tamni bagwi borokno chokhorwi narwkliya? Second question. Okay. Tak third question o, jephuru borok allegation khaikha, chini brother takhuk Rabi Debbarma ni sago, borok tamni bagwi proof rwi maya? Aboni third question. Tamni bagwi proof rwi maya? That means, o je allegation bwswk khe kwbwi, norok chwng jotono saimana nango o jagao. Tai ani je takhuk Janajati Morcha ni leaders rok ba BJP khai tongnai jotono thani ang request khaio. Politics khaidi. Phiya politics no nini society ni sai, nini Tiprasa society ba Tiprasa community, hai khe Tiprasa dopha ni sai kotor hinwi ta uansuk di. Nini Tiprasa no nwng without proof sara hai khe allegation khaikha hwnkhe, nwng sabono tei nwng politics khainai, nwng sabono tei khaina ba? Hwnkhe oro nukjagwi tongo tamo? Lack of knowledge, lack of mentality. Buini gulam khaimani no yakar sidi. Tai bwswk buini gulam khaina muchungba norok? Tamni bagwi gulam wngna muchungba? Nini thani jodi ni se proof tongo hwnkha hwnkhe nwng tani proof show khaiya ba? Nini bwskango se nini party office sok hwnkhe nwng tamni bagwi romwi narwkya ba? Nwng video khaiphuru tamni bagwi soknairokni mwkhang kayawi nini mwkhang kaba? Tamni bagwi nini party ni borokni mwkhang kaba? Reason tamo? That means tamba? Borokno aswk kobor swnamna ta naidi norok. Borok buisio, busiya ya. Norok omo hai khe samung hamya khaikha hwnkhe norok bo sai mano. Norokni situation tamo wngnai? Okay, tak next question hwnkha hwnkhe, ani je BJP khlainai leaders rok, bo MLA wngthu, MP wngthu, minister wngthu, youth ni leader wngthu, jotoni thani sina muchung. Norok je Tiprasa bai Tiprasa hai khe wngwi tongo. Political no issue khaiwi. Political no issue khaiwi Chini je takhuk, chini je fireman, jotoni hamjakmani takhuk, brothers, Biswajit Debbarma butharjak phuru norok biyang kwmai tongwi? Aphuru khe tamo norok muitu manya hai da? Chwng tabuk phano justice manya. Proof bo tongo jotoni bwskango. Tabuk phano chwngno justice rwi maya. Hwnkhe norok tamni leader ba? Norok bomtwi hai leader ba? Bomtwi hai leader norok? Chini je bukhuk mwnai, aswk khe chwng jotono hamjakha bono. Chini hamjakmani khani khachuk. Chini mwnai Lahiri Debbarma je assault khaijakha mentally, harassment khaijakha, harassment khaiwi bo je suicide wngkha. Aboni case CID ni yago rwkha. Chwng case file khaikha Tiprasa rok, kwbangma rally khaikha. Chwng amoni justice tabuk phano manya kho. Ani je o Jonojati Morcha ni leaders hwnjaknai rok, BJP ni MLA hwnjaknai rok, BJP ni MDC hwnjaknai rok, BJP ni minister, montri eba MP rok, tak sok jora borok kwmai tong. Amorokno khe nukya hai da? Amorokno nukya da hwno? That means tamo norokni saka tamo Tiprasa ni thwi kwrwi kha hai da? Wansa ni thwi da malsi norokni bwskango, wansa ni thwi? Norok hamya hamya allegation rwi nini Tiprasa no romri ho. Proof bo rwi manya. Phiya bo norokni Tiprasa, Tiprajwkma butharjagwi tongo, tokjagwi tongo, romphre tongo, assault khaijago, harassment khaijago. Abono khai norok nukya. Ha? Chini je brothers Pindulal Chakma butharjakha. Aboni justice chwng tabuk phano maya kho. Amorok norok bokhorogo kisa phano phaiya da? Je amorokno chwng justice sana nango. Norok bokhorok kisa uansukgo phaiya da? Norok bokhorok khi de sui tong, khi, khi. Norok khi de sui tong, khi. Norok bomtwi hai borok khano. Nini borok butharjakmani, tokjakmani khe norok patta se riya. Ha? Chini je takhuk borom gwnang Montrilal Kaipeng CAB no kasuna thangwi butharjakha. Chwng tabuk phano justice manya. Amoni bagwi norok Jonojati Morcha ni leaders hwnjaknai rok, BJP ni MLA hwnjaknai rok, BJP ni leaders, BJP ni montri, BJP ni MP khlai tongnai rok, norok tak sojora chwngno bahai khe justice rwkha ba? Amorok norokni uansukma o phaiya da? Chini borok amtwi khe satokjakha, chwng aboni justice rwi maya. CAB o kasuna thangwi chini kwbangma Tiprasa rok guli kokjakha. Amorok khe norokni uansukma phaiya hai da je amorokni chini justice nango hwnwi. Norok da leader, leader? Norok bomtwi hai leader? Norok bo wak pun swini soman si bwlwi. Ha? Wak pun swini soman si bwlwi. Wak dolni theke wak mosano rathari tukha hwnkha hwnkhe tei wak rok samung nangjakya. Ai rathar khe rathar twlangkha hwnjakma hai sila norok ba. Wak hai uansukma si bwlwi norok ba. Ani Tiprasa masa komwi thangkhe tang kha ba. Du, abo kuno samung nangya. Tai bahai khe chwng komwi rima norok abo se nai bwla sa. Norok aswk da gulamni thwi. Ang khnao, kwbangma Tiprasa rok tongo BJP khlainai. Borok uansuk twi rwphu. Je kuno hamya khaikha hwnkhe chwng tamni BJP khaiba. BJP jephuru chini Tiprasa rok nosto khainani hwnkhe, hwnkhe chwng kasui manani bagwi se khlaio. Hwnkhe omo hai khe norok kasu. 1970, sorry, 1997 tai 1998. Ba 1997, 1998 salo bam amolo chini je sir borom gwnang SDM Sukharam Debbarma je butharjakha, bini chamber o habwi chwng aboni justice tabuk phano manya kho. Amorokno tei norok justice rwna rwngya da? Amorok uansukma norok thani phaiya da? Norok de neta? Norok bomtwi hai neta? Norok ba khenta se khenta. Wanjwi rok bai chumjagwi tongmani khenta se bwlai norok ba. Ha? Norok thani bo common sense hinwi se kwrwi bwle. Norok bo Tiprasano swkamna se phai bwle. Nijini society ni se politics no ta torjak di. Ta torjak di, ta torjak di. Norok borom manai, somman rwnai joto Tiprasa elaka se. Wanjwi elaka norokno borom somon norok kun phano manya. Nwng politics khlainai sara khaidi, but nini Tiprasa nosto khai nwng bahai khe politics khai mankha ba? Bomtwi hai norok leader hwno. Norokno amoni bagwi da politics khaidi hinba? Amtwi hai khe norok Tiprasa wngwi Tiprasa nosto khaina bagwi norok politics o phai. O je chini Tiprasa rok teibo kwbangma se tongo, sasi saliya. Kwbangma incident tongo, sasi saliya. Ha? Ke norokni thani tamo oro uansukma rok phaiya hai da? Norok aswk khe da bandijak kha norok? Aswk khe da norok bwsaka gulamni thwi hapkha? Tai bwswk di norok gulam khaina ba? Busi di, si di. Jodi ni kebo hamya khai tongkha, khe nwng proof ridi, proof khai phunuk di. Ha? Tai nini Tiprasa rok je tokjakmani, butharjakmani, wak toktwi wak tokjagwi butharjakha, hai khlaijakha. Amo rok khe norokni uansukma rogo phaiya da? Je morokni chwng justice nana nango hwnwi. Tak sodara norok nang samung kaham khaimani kaisa mansi nukya kho bwle. Uansuk bai sidi. Nini Tiprasa no nosto khai nwng bahai khe rajniti khainani wngkha hala se. Norokni bwsako ba wanjwini thwi si mal si bwle. Norok ba wanjwi si wng si bwle, wanjwi, wanjwi. Buko wanjwi minister BJP ni, wanjwi MLA, wanjwi MP rok ba. Omono tei kunu phansi kok si saya bwla sa. Chwng sai maya hinwi sai tongo. Ha? Abo Tipra Motha khaikha hinwi borok khe se saya bwla sa. Hwnkhe norok khe tamni bagwi proof sana norok hai wng tong hwno? Norok ba Tiprasa wngwi Tiprasa bai no butharjakna pala se wng si bwlai norok ba. Ha? Abono jotono nang request khaio. Ani Tiprasa joto BJP khalainai, BJP bana romjak, MDC wngthung, MLA wngthung, Jonojati Morchani leader wngthung, minister wngthung, Tiprasani hamkraino kisa naisidi. O bwsaka swk wansani bwtwi ta dasidi. Bujikha da? Salsa emon din phaiyanw, nini bo kwlaiyanw. Phikungo, phikungo. Kaisa phano ha o kwlai glak nini bo. Belai khe uanajago norokni o tongmung chamung rokno nukha hwnkhe. Phiyaba joto takhuk Tiprasa tai ani bukhuk jotoni thani no koimung. Omo hai fake allegation, fake news ni ba fakeism, hypocrisy ni against o chwng jotono united wngdi, thansa wngdi. Political ni se swkang chini Tiprasa no hamjakdi. Nwng ang hamjakmung. Nwng bai ang tong khe se politics. Nwng bai ang chakri khe chwng sabono tei politics khaina ba. Okay? Hwnkhe tini bagwi chwngno norokno khulumung tai hamjakmung yapharwi ang Debil orono ani kokno mwthakha. Hambai jotono.